Adenggano do uluni perjalanan nami di Tikion. Dalam panggiduan nami itu amat tanah martua di bata di bagasan hai pasod do denggan doh las niroha ulau merdelan di Partikion. Alu damang matu amat tanah martua di bata. Melihat amang dia luluhon damang tamat tanah martua di bata. Alu matu situan natorop. Sudah akka pangisi ni hutahon. Di hadere di denggan ni bahasa ni di bata. Doh hata mau lihat di nasida. Tuo akka situan natorop. Alu namang. Mau lihat amang dia luluhon damang. Marmula tutu nauli marmula na denggan. Asa mulai kami ulon namion. Peda bang kodang mulai. Di beda bang tutu godang mulai. Ikon memang menoba may iba. Asanggiat di pasu-pasu. Beda bang amang godang sobay. Aso sobahamay amat tanah mertua di bata. Doho siluan na toro na manolopi doho mga dia pasu-pasu na di Partikiano. Beda bang amang godang sobay. Tolu hali alai mamereng situasi mahita natulu si pati bungolu-ngolu alai hasadan niroha do mabain tudenggan na ba ako ben sahali pe do di pangalia tapi tong masahali baik kami baik da mangamang godang lihat tiang lihat panggabian lihat pengurasan dihami saluna. Tema anggia matutul lihat panggabiani lihat parhorasani
Jadi sonari piamang tinahua itionin na tinatabu-tabu baik damang masih tiu pasat damang may tuasatan na.